Bali kantos mangkin kantun kakirangan guru basa asing, pamekas guru basa Jepang, Mandarin, wiadin Korea. Lulusan SMA, SMK kaaptiang prasida ngambil selah pakaryan punika. Bali wantah pinaka silih tunggil genah wisata internasional sané sampun kaloktah. Pangrauh turis ipun saking makudang-kudang panegara. Tiosan ring Eropa akéh taler wisatawan saking wewidangan Asia. Panegara saking Asia sané akéh wantah Asia Timur sakadi Tiongkok, Jepang, wiadin Korea. Sangkaning basa ipun matiosan, majanten jagi dados pialang. Pikobet puniki patut kapikayunin saha sida mungkah selah pakaryan anyar ring widang pemandu wisata. Kabid Pembinaan dan Ketenagaan Dinas Pendidikan Provinsi Bali, I Wayan Suwarna maosang, pausané saking panglimbak pariwisata sané wénten, Bali kabuatang mangda madué guru basa Mandarin, Jepang miwah Korea. Majeng kawéntenan guru basa Inggris kajantenang sampun akéh. Karena syarat guru itu adalah dari lembaga perguruan tinggi atau FKIP. Nah, FKIP jurusan itu. Nah, terkait dengan kita di Bali kan daerah pengembangan wisata. Bahasa itu kita belajar itu awalnya dasarnya talenta juga. Kalau emang tidak ada talenta itu sukar bahasa-bahasa. Karena bahasa itu kan berasa harus belajar, harus dipraktekkan. Krama pamekas sisia SMA SMK sané mapikayun nglanturang masekolah ring perguruan tinggi, prasida ngruruh jurusan basa asing saking panegara Asia, santukan selah pakaryan ipun karasayang dahat ageng. Artaya, Bali TV.